Swati, lalelani bongwane, lalelani nangumkhaphelwano longanagama ngoba bekude bekatamgama kuphela, ngumkhaphelwano lonelibito ngoba bekakhona bekatambita. Lalelani nayimvungu, lalelani nangigcayi, iveli Maswati, iveli bongwane. Lalelani Maswati lamahle. Maswati lamahle. Lalelani nayimbo. Lalelani Maswati lamahle. Maswati lamahle. Lalelani nayimbo. Ingane bakhulumile labamhlophe, bathi you can outrun what is running after you but not what is running itself. Ngingathula kanjani nginebongwane, ngiluva luthando nemasiko ami luphuphuma tibilini nasemtsanjeni nemambala nayinenhlitiyo iyafakaza ishatiki. Lalelani bongwane, lalelani Maswati. Nayibongiye nangumkhaphelwa. Nayibongiye Maswa. Nayibongiye Maswa nangumkhaphelwa. Ingane ufakazile umbhalo longcwele, azange TikTok letha umthetho nebaprofethi, kodwa sengilowugcwalisa ibungwane. Kambe senikhohliwe yini ukuthi eSwatini pulpit yase-Afrika? Ingane nangi nemphisi lomkhulu makhosetive sohola sive sakhe ngendvuku njengaMosisi ngibali waliva leli bele lelidzele manyamanze. Ngisho nangu lo mangceveza khweshu wabhuzela sekathi nasomtholile lo Jesu uhlala ngilongcwele. Lalelani Maswati, lalelani bongwane. Ingane wamemete somhlolo sekawubonile umoya, uyezwa na, uyezwa na Maswati? Thathani umkhulu niyekele indingi, lahlali phasi tikhali, nibangele enjobeni, nigige emaguma, nivuse tihonco, nisinze emalawu, nisinze umjovo, kusho lugubhu, kusho umgubho, kusho incangozi, kungene incwala, kube kuhle lapha esigodlweni sakithi sakalobamba. Lonke tive temhlaba liphakamise emehlo tibuke eSwatini, bese tithi lagqama lamchina, lagqama lamzazane, lagqama lasomhlolo, lagqama lamatalatala. Maswati lamahle, sivele sikhethiwe, sivele sigabe ngekuthula nenhlonipho, tibe tive tigabe ngetikhali tembhubhiso. Yeyini ngabe ngibani bekangathatha emaSwati ensenzeni yesandla semdali? Zikisani bongwane ngemasiko enu, chakazani ngikhalatelele. Nginebelilanga lelabheje ekuseni lazona izindaba, nginebelilanga lelaphuma endlebeni yendlovu. Nibahle nonke. Nayimbongi.